Василий Чапаев музейне мӗнле улшӑнусем кирлӗ? Учрежденире мухтавлӑ ҫар пуҫӗпе ҫыхӑннӑ экспозицисене ҫӗнетес пирки калаҫу пулчӗ. Хула ҫыннисемпе хӑнисене мӗнпе илӗртме палӑртаҫҫӗ? Вероника Павлова каласа кӑтартать. Чапаев музейӗ 44 ҫул каялла ӗҫлеме пуҫланӑ. Унтанпа курав хӑйӗн пӗлтерӗшне пӗрре те ҫухатман. Экспозицисем граждан вӑрҫи тапхӑрӗнчи япаласемпе пуянлансах пыраҫҫӗ. Кунта музейра ӗҫлекенсен ҫеҫ мар, ахаль ҫынсен тивӗҫӗ те пур. Анчах та вӑхӑт иртнӗҫемӗн куракансене тӗлӗнтерме йывӑртарах. Ҫавӑнпа та экспозицисене улӑштарма шутланӑ. Василий Чапаев тата вӑл ертсе пынӑ дивизи пирки нихҫан каламан япаласене уҫӑмлатма тӗллев лартнӑ. Вӑл вӑхӑтра хӗрлӗ ҫар кӑна пулман, шуррисем те пулнӑ. Шуррисемпе хӗрлисем вӗсем граждан вӑрҫи. Кунта хамӑр халӑх хушшинчи вӑрҫӑ. Ҫавӑн вӑхӑтра мӗнле йывӑрлӑх пулнӑ, мӗнле синкерлӗх пулнӑ, ҫавсене мӗншӗн ҫак пек синкерлӗхсем сиксе тухма пултарнӑ, ҫав сӑлтавӗсене кӑтартса парсан лайӑхрах пек туйӑнать. Экспозицисене хальхи йышши ҫутӑ хатӗрӗсемпе тивӗҫтересшӗн. Ҫӗнӗ технологисем граждан вӑрҫин историйӗпе лайӑхрах паллашма май парӗҫ. Музей умӗнчи лаптӑк та ҫӗнӗ япаласемпе пуянланӗ. Хальлӗхе проекта ҫирӗплетмен-ха. Кунта ӗҫлекенсем истори тӗпчевҫисен шухӑшне шута илесшӗн. Вӗсем мӗн каланине итлесе, вӗсем канашӗсене шута илсе эпир ҫак пулас музейӗн экспозицин наука концепцине ҫырса пӗтересшӗн. Ҫак наука концепцине ҫырса пӗтернӗ хыҫҫӑн эпир дизайнерсемпе калаҫса вӗсенчен проект туса пама ыйтасшӑн. Ҫавӑн хыҫҫӑн вара эпир ҫак музейӗн ҫӗнӗ экспозицине тума пуҫлатпӑр. Калаҫу вӑхӑтӗнче тавлашуллӑ самантсем те сиксе тухрӗҫ. Нумайӑшне уйрӑмах Василий Чапаев ҫуралнӑ ҫурт пуласлӑхӗ шухӑшлаттарать. Хӑй вӑхӑтӗнче мӗнле пулнӑ ҫавӑн пек хӑвармалла пек туйӑнать. Унта ҫӗнӗлле планшетсем те, ҫӗнӗлле рамӑсем те кирлӗ мар пек туйӑнать. Ман шутпа ҫавӑн пек туйӑнать. Историлле чӑнлӑх пулмаллах, мӗншӗн тесен ҫав япаласене урӑх япала, хальхи саманари технологи япалисене кӗртсен унта вӑл историлле чӑнлӑх пулмасть. Специалистсем дизайнерсем хушшинче конкурс ирттерес тӗллевлӗ. Чи кӑсӑклӑ проекта суйласа илсе ун тӑрӑх учрежденине ҫӗнӗ сӑн-сӑпат кӗртӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Семен Антонов.